Tradisi tolu Kuantan pacu jalur satio tahun ulah de canggih kini yo zaman anak sekolah lah kurang santun. Lain lah pula lah zaman kini, bosan omaknya banyak dilupa. Sojak internet makin menjadi, banyaklah anak acak baduta. Ulah duroko kamu de inyo, nasi di piring iyo batumpah. Sodang sekolah tajore cinto, disangko ekstra kiro malala. Saroman iko agak rong kini, kamano poinyo nak badua, kamano soma orang bacari, racun dunia tak nyampulah. Anak nan indah pun juang ngaroti, lain disuruh lain dibue. Karoti inyo makin menjadi macam teroti kambing de ule.